Mamaya na, may bata. 5, 4, 3, 2, 1. Tumbling. Paiga pag ganyan. Tumbling ka, tira. Tumbling yan. Tumbling yan. Oo. Gitu sih guys. Uy. Tumbling dyan. Wala sa kade. Pardam. Dito ka lang kasi. Tingnan mo dyan. Saan? Ha? Ayun o. Dito ka. Ayun, natunggin mo sa tumbling. Tumbling eh. Si Lester man. Tumbling ka, tumbling. Yan. Ano? Lagay mo sa Facebook. G, tawag mo G. Ter! Tumbling mo. Ter, tumbling. Ay! Si Papa daw, si Papa. Ter, tumbling! Bigyan natin yung dalawa. Uy. Isa pa.